Аван-и, хаклӑ, аякри те ҫывӑх Чӑваш Енре пурӑнакан тӑвансем, чӑвашсем! Эпир, Нумай нациллӗ Пушкӑртстанри чӑвашсем, уйрӑмах пушкӑрт халӑхӗ, Пушкӑртстанри чӑвашсем, Сарпи пикисем, сире Чӑваш Республикин автономийӗ пулса кайнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн пек туслӑ пурӑнӑр, капӑрлан, чечеклен, Чӑваш Ен!